Hrơi anai, hrơi sa, amĭ Maria ƀu tĭt prit ôh amăng tơlơi soh phŭn. Tŏ tui hrơi Khua tal dua bơyan čang. Hră hiăp hrơi anai Luka črăn 1, glông 26 truh pơ 38. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Tơ hrơi tal năm, Khua Yang Adai pơđar yang hiam Gabriel nao pơ ha boh plơi čar Galilê, anăn Nazaret, truh pơ sa čô dra hơčih djă kông laih tŏm sa čô rơkơi anăn Yôsep, mơ̆ng sang Dawid, hăng anăn dra hơčih anŭn Maria. Yang hiam mŭt amăng hăng laĭ kơ ñu: Hơ̆k mơak bĕ, ơ bă kơ bưng hiam. Khua Adai dŏ tŏm ih. Maria huăl kơthuăl yua kơ hiăp anŭn, hăng tơña amăng ñu pô hơgĕt či laĭ tơlơi anŭn, bơni anŭn. Hơnŭn yang hiam laĭ kơ ñu: Ơ Maria, anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo bưng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Anai ih amra gem amăng tian ih hăng tơkeng sa čô ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu Yêsu. Ñu amra jing yôm prŏng, amra hmâo anăn Ană Pô Kơtlông, hăng Khua Yang Adai amra brơi kơ ñu grê pơtao Dawid, ama mơduôn ñu. Ñu amra ngă pơtao sang Yakôb hlŏng lar. Rơnŭk ñu git gai ƀu hmâo đŭt ôh. Maria laĭ kơ yang hiam: Hiư̆m amra jing tơlơi anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh? Yang hiam laĭ kơ ñu: Jua Adai amra rai ƀơi ih, hăng pran kơdrưh Pô Kơtlông amra pơtơui ƀơi ih. Yua anŭn pô tơkeng rai mơ̆ng ih jing pô mơyang hmâo anăn Ană Khua Yang Adai. Anai Êlisabet găp djuai hăng ih, ñu gem laih mơ̆n sa čô ană đah rơkơi kơplah tha rơma laih, hăng blan anai jing laih blan tal năm kơ ñu. Ñu pô arăng laĭ bơnai plao, kơyua dah hăng Khua Yang Adai ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ôh ñu ƀu dưi ngă. Hơnŭn Maria laĭ: Anai kâo pô ngă na Khua Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Laih anŭn yang hiam lui ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Sĭt ơ adơi amai adơi ayŏng neh mĕt wa kiăng khăp. Sĭt hrơi anai hrơi sa ta hmư̆ laih hră hiăp Khua Yang Adai. Ñu čih mơit ơi Luka ñu čih brơi kơ ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta. Ta thâo ƀuh laih mơ̆ng phŭn dih, amĭ Maria ñu pơthâo brơi kơ amĭ Maria, amăng amĭ Maria ñu gem laih amăng blan, năm blan. Laih anŭn Khua Yang Adai pơđar yang hiam Gabriel pơ ha boh plơi čar Galilê, anăn Nazaret, truh pơ sa čô dra hơčih djă kông laih tŏm sa čô anăn Yôsep. Anŭn yơh, ƀing ta thâo ƀuh laih, ta thâo krăn laih mơ̆n, yua kơ tơm mơ̆ng tơlơi đaŏ ƀing ta, ta thâo ƀuh, lơ̆m ta đŏk hră hiăp Adai mơ̆ng lơ̆m bơyan čang, ta thâo yơh kơ amĭ Maria amra gem amăng blan 12 anai. Anŭn yơh ta bơni pơpŭ kơ Khua Yang Adai mơ̆n, ñu pơtrŭn rai sa čô ană Khua Yang Adai, jing či laĭ pô pơtlaih ană mơnuih mơnam ƀing ta amăng tơlơi soh ƀing ta. Anŭn yơh mơ̆ng đă đưm ră hlâo dih amăng tơlơi soh phŭn, amĭ ama ơi yă prin tha ta ñu brơi kơ ƀing ta, brơi hmâo sa čô pơtao pơtrŭn rai pơtlaih ană mơnuih mơnam ƀing ta. Tơlơi soh phŭn anŭn mơ̆ng đă đưm ră hlâo dih laih, samơ̆ amĭ Maria jing pơkĕ tui kơ hrơi, thŭn blan, sang pơtao Dawid, laih anŭn dơ̆ng ñu pơtrŭn rai ană Khua Yang Adai, Yêsu Khua pô pơtlaih ană mơnuih mơnam. Anŭn yơh ta kiăng kơ ta hmâo tơlơi pran đaŏ gưt, ta pran čang rơmang wĕ, hăng tơlơi iâu laĭ wĕ, gum amăng mŭt hrŏm wĕ, amăng khul ƀut đah mơ̆ tơlơi iâu laĭ, hăng ta triăng sơnum, triăng mŭt hrŏm, triăng iâu laĭ, djŏp bruă kơ gơ̆t ta ƀu thâo nao ngă gơ̆t ôh, samơ̆ ta tơkê kơnang mơ̆ng Khua Yang Adai. Amĭ Maria jing sa čô dra hơčih biă mă, djă kông hăng ơi mơyang Yôsep, samơ̆ ƀing ta, ană mơnuih, ta pơmĭn tơlơi răm, tơlơi sat. Djŏp bruă kơ ta ngă, ta ƀu hmâo tui hăng tơlơi ană mơnuih ta, tui hăng Khua Yang Adai kiăng ôh, samơ̆ ngă hăng tơlơi soh sat ta đôč. Anŭn yơh rơkâo kwưh mơ̆n, ơ adơi amai adơi ayŏng anai met wa kiăng khăp. Amăng mông anai, hrơi anai ta krăn bĕ, ta ƀuh tui hră hiăp anai ta ngă tui, ta luă gŭ tui hăng amĭ Maria, tañ čơkă tŭ Jua Adai, tañ čơkă tŭ Jua Ama Adai ñu pơtrŭn rai ană Khua Yang Adai amăng drơi jăn ñu pô. Kar kaĭ mơ̆n ƀing ta, mông anai ta thâo amăng bơyan čang anai ta čơkă mă tŭ bĕ amăng tơlơi Khua Yang Adai ñu pơtrŭn rai. Anŭn ta bơni hăng pơpŭ pơang kơ Khua Yang Adai mơ̆n amăng mông anai, hrơi anai bơni kơ Khua Yang Adai.